Shepherd yn chwilio am y bas gynnar. Mae'n dod o hyd I Lewis. Keach yn cynnig I hunan yn croesi beryglus a dyna ble mae Fawcett. A mae heibio'r postyn. A cic gornel yw'r gorau geith yr adargleision, ond symudiad gorau'r hanner. Keach yn croesi a Fawcett yn taflu hunan mewn. A chyfuniad o Alex Lang ar amddiffyn yn dod i'r adwy dros y Met. Myfyrwyr yn glynu at y dacteg o'r dafliad hir gan match-up am hwnna yn hir. Mewn y Cwrt Cosby, cyfle fan hen I Price. O, arbediad da gan Wojciech Gaida. Baker, a mae Gaida oddi ar I linell, ac Elliot Evans yn ergydio heibio'r postyn. Mae popeth yn deithio o'r camgymeriad gan Ricky Watts wrth glirio. Cyfle I Elliot Evans ergydio. Ond I ergyd trod chwith yn cael ei thynnu heibio'r postyn. Cyfle cynnar yn yr ail hanner i'r myfyrwyr. Marcus Griffiths yn galw. Bas ymlaen ar Keach. Keach yn Milcwr Cosby ergyd. O, arbediad ragorol gan Alex Lang. Y bel yn syrthio'n garedig I drod chwith Cameron Keach. A Keach yn ergydio tuag at gornel uchar rwyd ac Alex Lang yn taflu na'n trwy'r awyr I arbed hi. Keach ar arwydd at y postyn agosa ar ôl beniad dros y bar gan Dan Summerfield. Keach yn croesi, Summerfield yn penio dros y bar. Hi'n agosau at yr awr, parhau yn ddi-sgôr. Keach i'w chimani ddim mewn, Tristan Jones yn codi. Wilson a Milcwr Cosby, dyma Summerfield, bel yn cael ei tharo lawr gan y myfyrwyr. A Rhys sydd yn clirio, a mae'n 4 yn erbyn 1 fan hyn, y bel gan Chubb. Chubb, nôl at Elliot Evans, ac Evans yn rhoi'r Met ar y blaen. Camgymeriad gan Hwlffordd yn ildio'r meddiant, ond am wrth ymosodiad o safon. Y bel yn cael ei chwarae trwy'r canol, ac yna gan Elliot Evans allan at Chubb. Chubb yn ôl at Evans, ac Evans yn gorffen yn gampus. Evans y sgoriwr i'w chymryd hi. Mewn at y postyn agosa, ac mae'n gol! A dwi'n meddwl taw gol I rwyd I hun. Mae'n mynd I fod. Elliot Evans sy'n derbyn y llongyfarchiadau. Y bel yn dod oddi ar Cameron Keach. Mor anlwcus. First clean sheet since the split, that must be pleased you as well. It's like Christmas then. You know, we pride ourselves on clean sheets, and that's this season. That's something we haven't done. But yes, always nice. I always say clean sheets win your games, and that's important. So a good clean sheet, and it's given us some momentum. You know, with three wins, 2 draws in the last 5 games now, which is important. The boys have fought hard all season. You know, they've been their own worst critics. We've been our own worst critics for the standards that we've set, and we've fallen below that. But I think we've climbed to 27 points now. If we can finish the last 4 games with an impressive total, then when we were pleased. When we arrived in the league, our first season, we got 30 points, and we're 3 points off that. So you can tell the standard that we've set ourselves, but you can also tell how the league has improved as well. And there was nothing in the game half time, nothing. The game was cancelling each other out. And from our point of view, we've got hit on a counter-attack. On the flip side, you know, we scored an own goal from a free header, we've got to defend better. Again, everything seems to be happening, it's all self-inflicted. Which again, like you said, you can do all the coaching you want in the world, but players have to concentrate throughout the game. You know, they have to show more desire maybe, and certainly discipline, which tonight was, I think, the difference.